kunci ya. Jadi Kiano kalau mau lihat makan gitu tuh. Terus dia sekarang kalau nyari perhatian gitu ya. Batuk. Gitu. Enaknya kalau lihat baby Kiano makan, jadi lapar ngeliatnya. Aku udah ya, Sa. Kamu udah pesen aku? Ini ada gudeg sama egg benedict. Ya udah, aku udah. Orange aja. Tadi 2 ya, orange atau apalah itu yang mana? Udah makan nih, udah makan nih. Kesayangan papa udah makan belum? Nih, Pak. Mama mau makan dulu nih. Di sini, sama papa yuk. Mama kan belum makan ya tadi. Mau berat nih. Mau main. Jadi bosku dia emang banyak banget makannya nih. Terlalu banyak nih. Ini mainan papa semuanya. Mainan papa itu. Gila, gede banget ini Makanan aku perutnya. mana, sayang? Ini. Itu sama ini. Ini dibawain lagi sama Pak Restianto sayang. Masih ada satu tuh. Oh iya. Kalau udah punya Buat anak, ini. kalau udah punya anak gitu ya, Bosku. Anaknya makan dulu. Jangan baru- ini. Aduh. Anaknya makan dulu baru ibunya gitu. Mau main ini? Apa mau main ini? Boleh. Suka ngegeratak dia itu bosku, jangan dimakan. Kan tadi udah makannya udah ya. Mau makan lagi? Jangan dimakan. Jangan ya. Jangan dimakan ya. Katul. Mau apa? Mau main apa? Air aja nih. Minum. Minum. Mau Dia udah minum? bisa ngambil air sendiri. Coba ambil air sendiri. Coba katanya udah pinter. Ambil air sendiri. Sini sih. Coba ambil air sendiri. Oh iya. Buang. Buang. Gak menarik. Tadi dia Nggak ngambil menarik. sendiri. Tadi dia ngambil botolnya sendiri. Gak menarik ya. Ya no. Coba kalau yang lain. Pilih yang mana? Pilih yang mana? Jatuh sayang. Tuh jatuh. Jadi kita sebentar lagi mau berangkat ke Jakarta, bos. Yuk, kita akan berangkat ke Jakarta. Yang lain udah pada makan. Jemur di situ. Soalnya nggak kering.